Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫӑмӑлланнӑ теме иртерех-ха. Ҫавна шута илсе паян Владимир Путин Раҫҫей халӑхӗ умӗнче сӑмах каларӗ. Иртсе пыракан эрнере кану кунӗсем пулни чир-чӗр алхасса каясран сыхланма пулӑшнине палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Хӑрушлӑха сирсе ярас тесе ака уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех кану тапхӑрӗ пуласса пӗлтерчӗ. Унччен лару-тӑру лайӑхлансан регионсем хӑйсен йышӑнӑвӗпе пурнӑҫ йӗркине улӑштарма пултараҫҫӗ. Анчах та яваплӑх пирки самантлӑха та манма юрамасть. Чӑваш Енре вара паян коронавирус чирӗ ҫаклатнӑ тепӗр ҫынна тупса палӑртнӑ. Кун пирки чиртен сыхлассипе тимлекен штабӑн ӗҫ ушкӑнӗнче пӗлтерчӗҫ. Мускавра ӗҫлесе пурӑннӑ хӗрарӑм Шупашкара таврӑннӑ. Шӗкӗр хулара вӑл тест тухнӑ, анчах унӑн кӑтартӑвӗсем пуличчен кӗтмен Чӑваш Ене килнӗ. Юрать ӑна вӑхӑтра тупса палӑртнӑ. Халӑхран уйрӑм пулма хушнӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫак тӗслӗх хыҫҫӑн сыхлӑх йӗркине татах та ҫирӗплетессе пӗлтерчӗ.